Bakunzi ba Ghost TV, ndabaramukije, ndabaha mwiriwe, bivanye naho mudukurikirana muherereye. Claudine Uwingabiye nije ndiko ndabashikiza ikiganiro c'abana, Teen Time. Nk'uko mubibona rero, ntituri kumwe n'abana, oya, turi kumwe n'umuvyeyi, umumama umwe mu bana twama tuzana muri Agos TV, twama turonka nk'abashitsi. Ego, aho tuza kubonera hamwe ingene abana muri iki gihe c'uburuhuko ingene bariko baritwara. Reka duhe umwanya uyu mumama twidondore. Karibu muvyeyi. Murakoze. Izina ryanje ni Charlotte Nzigama. Bakunda kunyita Mama Claria. Mba mu Cibitoke. Baba mu Cibitoke. Mama Claire, shaka kutubwira muri iki gihe c'uburuhuko abana banyu ingene bariko baritwara, biko bigenda gute? Murakoze. Muri kino gihe c'uburuhuko abana mu ncamake bariko bitwara neza, aho nkanje nk'umuvyeyi ndishima cane kubera uravye imyaka abana bafise n'udukorwa bakora, urabona ko ari intambwe ikomeye cane. Hanyuma ku myitwarire yabo, baragerageza, ukabereka bagasubiramwo udukorwa. Mu ncamake novuga ko bagerageza. None nk'abana nyene bawe imuhira, ubona udukorwa bariko barakora ni nka kurya nyene urinda kubasagiririza ukababwira ati kuki mutakoze ibinye, ukabashwana, canke ni ibintu bibarimwo bakora bakunze, bimeze gute? Kuko igihe twaronka abana mu kiganiro c'ubutaha, baratuganirije ingene muri ubu buruhuko ingene bagiye kwitwara gufasha. Benshi baratubwiye ngo jewe ndakoropa muri salon iyo mvyutse, ndahanagura imeza. Bimeze gute? Nk'uko namwe mubizi, abana noneho nta nyambo ibura agahonze. Abana ni abana nyene. Urabategeka nk'abana kuko bitwara nk'abana. Hari n'igihe baba basamariye televiziyo, hama ukabahamagara ukababwira ati kora kino, bakica amatwi. Bisaba rero ko bakurikirana. Urumva ku bwanyu, urumva hariho ababikora neza mu bugwa neza bivuye ku mutima, hariho n'abandi babikora nyene bivanye n'ingene kurababwira ati kora iki. None nka wewe nk'umuvyeyi muri ubu buruhuko, nk'umwana wawe ni igiki wamwigishije atarazi ariko yakimenye muri ubu buruhuko, kugira twumve ikintu barose muri ubu buruhuko? Yego, murakoze. Umwana wanje ico namwigishije muri buno buruhuko, naramwigishije gukora chambre. Chambre yiwe ndamubwira ati genda uyikore, barayikora, ariko ndagenda nkaraba hagejeje uko yabikoze, nkamufasha. Ah, urumva barevuriwe rero. Yego, ndabishima cyane. None nka wewe ni igiki wobwira abandi bavyeyi badahimiriza abana babo gukora utu n'utu udukorwa? Ni igiki wobabwira? Abavyeyi ndabatumiriye kwigisha abana babo, bakabarinda ubusamazi muri vacances, bakabafasha mu dukorwa utu na turiya, kuko nubwo biri uko umwana ntaza kwamana n'umuvyeyi wiwe. Rero umwana uramukurikirana akiri muto kugira bizomufashe mu buzima. Nk'akarorero, agiye nko muri internat ntazojana n'umukozi. Oya. Agashobora kwimesurira, agashobora kwibesha. Mu ncamake ni gutyo. Mama Claire rero aratuganiriye ingene abana bakora muri ubu buruhuko. Kenshi abana ko abana biwe bakora byinshi cane. Ngo yarabigishije kugira ama chambre, gutegura ama chambre yabo ubwabo nyene, barabishobora. Ego, nk'ubu rero uku twahuye n'umuvyeyi akatuganirira, biciye biza kwemeza yuko abana ivyo batuganiriye ko ari byo, ko ivyo bakora mu buruhuko ari byo koko, ko ari byo. Reka tumushimire cane, tunamutumira kandi uyundi munsi azo tumuhamagaye azogaruke. Mama Claire, turagushimiye cane, karibu kandi muri Argos TV. Murakoze. Abakunzi ba Ghost TV, ndabashimiye cane. Murakoze cyane kudutegayo. Naho ubutaha.